Gɔaa ci lɔcdä tɛth, so cä video tɔt payɛ lɛl ni tamɛ cɛ kulɛ nyɔk a delete, cɛ jɔɔc cɛ te, cɛ lɛ tekɛ important call mi cɛ lɛ jak gɛkɛ live. Inɔ cɛ lɛ kap nhial. Ɛn sorry for my interruption to you. Dee lar ni wec ci lɔcdä tɛth cɛ nɛy diaal lan ya ner. Bun da̱ŋ diɔ̱k ti lan ka ner kä nuɔra. Na lar yɛ tɛth luacɛ walɛ cäŋ jäl ki cäŋ kɛl kä pay 5 ruɔ̱n 2026. Ɛn dämandun jɛɛr la bäkɛ lɛr comni kɛn ta̱a̱ gaŋ kä dee na dee naar gaŋ di kɛ gua̱n tɛɛr. Inɔ. Ci rɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö la ram agenda da̱ŋ diɔ̱k ki lɛr da̱ŋ diɔ̱k ti bä kam yɛ. So cä kɛ nyɔk lätni go̱o̱r ɣöö bä ruac thi̱n walɛ. Nyɔk kɛ ta̱a̱ŋ la ruac kɛ ji̱n wän. So lɛr nhiam ɛn cä rial kɛ lam nhiam. Ɛn go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ ta̱a̱ŋ la mɛ la ya nööŋ ba i̱ dhɔl ji̱ raan. Inɔ a jiɛn lɛr a jiɛn agenda nhiam kiɛ kath nhiam kath rɛwdɛ. Bä ruac kɛ nɛy kɔn te Gambɛl tin ci wec kök bär. Ti mi bä lar kɛ kui̱diɛn. Kath in diɔ̱ɔ̱diɛn, ruac ɛmɛ bä wä kä nɛy tin kɔn White Army. Mɛn te rɛy lɔɔkä kɛn SPLM-IO. Kɛnɛ White Army mɛn te kä Udiɛɛr thiɛn bar kɛn SPLM-IO dɛ kɛɛl. Inɔ. Kan wä kä agenda ni tëëkɛ ram mi bä luäk in guamɛ. Ji̱n dämaari ciɛ yɔr kä pan kɛ kɛn yɛn ji̱ Gambɛl tɔ. So mɛn bä lari. Ɣöö ɛn yɛɛr cɛ mɛn ŋäcɛ. Inɔ. Ɛ lat ti lat ti ruacdä nɛmɛ cɛ nɛmɛ bi lat kɛ ɣöö ta̱a̱ kä Western world. Duundɛ ɣöö guayɛ dan ɛ ta̱a̱ ŋa̱t thilɛ cɛ mal ba kä life. So lat i̱ nyiŋkä personally. Mi ci nɛy rom kɛ raan nɛy rom. Nɛy ti nɛy rom kɔn kɛ ŋäc kɛn. Even though ji̱ ram mi turuk mi di̱i̱t ti kɛ ŋu. So thilɛ mi la niw kä cɛ kɛ face kɛn diaal kɛ tin jiɛk. But mi la wiaa kɛn a Kuoth ciɛ kɛn raan kä ciɛ ruacni dee mi päl kɛ kui̱ raan ni tëë mi bi tuɔɔk la sijin nɔ. So nɔmɔ luäk kɛ ŋäcɛ ɛ gɔaa. Mi wi̱i̱ nyɔk yɔt kɛ kuɛ kɔn bin bä ciöt bä nööŋ social media kä bi kueth. So ɛn cɛ ram mi dɔl dɔl yɛn a gɔr kä ruacdɛ cɛ rɛ thok biɛth cɛ ɛn a gɔr ɛn ɣöö bi raan rɔ ŋak thi̱n kɛ kac. Ɛn mi la raan mi thuɔ̱k mi jɔɔcdɛ na dhil luäk. Thuɔ̱k ba lat ca thuɔ̱k päl kɛ lat i̱ tëëk ni dual naakɛ. Never. Inɔ. So nɔmɔ dee lueek ɛn ɣöö cu nyɔk mi ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak. Nyuuri kɛ nyuuru mi duali duali dhɔrun mi go̱o̱r ji̱ yɛn guur mi dɔ̱i guur i̱ cal dual kɛn guur ŋi̱i̱c mɔ ji̱ cäŋ kɛ jiɛk ɛ latdun dhɔrun. But cu nɔŋ everybody. So nɔmɔ dee lueek i̱. Guamɛ bä kä my agenda. So ɛn ɛ la agenda mɛ dee lar kɛ ti la na nööŋ dhɔaal kä ti ci nuɔɔri ci kɛn kɛ practice ji̱n kual dhɔl kä ma walɛ juɔ̱ɔ̱r. Ɛ la the first important thing. Kɛ ji̱ wec mɔɔn te yak ŋa̱r mɛn la mɛn nhiam ɛn la ya go̱r kɛ yɛ ba i̱ guic la ram mi dee rɔ lot kɛ dee yak. Ɛ to̱k mi pek di gua̱c ci to̱k dɔl thi̱n. To̱k jiɛk. Mi pek di gua̱c i̱ döl to̱k, pek ram i̱ döl to̱k, pek di gua̱c ci lɔc i̱ tɛth thi̱n, pek di ŋu la wa ji̱n ci duɔɔr lo̱ki. Ba i̱ ɣɔn bɛ kulo jɔɔc jɔɔc i̱ ji̱ ram mi dɔ̱ɔ̱c ji̱n gua̱n to̱k ba ti kɛ action ba kulo ŋa̱c at last. So ram mi bä mi ci to̱k mal dɔl mi jäl la bit. La jak guic kɛ la very dangerous. Ca mal ci raan mal ɣɔn ɛn ɣöö dee ɣɔn dee ram mɔ dee lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ la ŋäc ji̱ ni kɛ ta̱a̱ ɛn guic ji̱ jɛ ɛn ɣöö nɔmɔ cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Bɛ naŋ gua̱a̱ bäär. So bi raan bɛ rɔɔdɛ luäk ɛ kɛn ni ben kä ji̱ kɛ ɣöö guic ji̱ la ji̱n danger ni kɛ ta̱a̱ ɛn guic ji̱ mɛn ci to̱k dɔl kɛ ji̱. To̱k ɛ kɛl mi nöŋ na ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱p lɛp kä ram mi gua̱n jakä bɛ i̱ ben jak bɛ lar mɛ lɔcdɔ a tɛth ɔ kui̱ mi jiääk. Ki ci mi jiääk dee respond. Bɛ i̱ guic ciɛ dɔɔk ko̱o̱k ni na kɛn to̱k mɔ ko̱o̱k ba i̱ kulɛ päl. So kɛl mi nööŋ dhuaal kä naath ɛn to̱k mi di̱i̱t mi pek ri guay to̱k dɔl thi̱n ji̱ ram mi la wut. Inɔ. Mɛ rɛwdɛ kä tin dhal kɛ naath ɛ malɛ. Inɔ. Mi cia rom raan bi la̱r malɛ walɛ irun bia rom bi nyɔk ni ɛ lɛr malɛ kä la ya nɛn ɛ bit bi malɛ kulɛ kɔn la̱r kɛ nhiam ram mi la ya dhɔl. So mal tëëkɛ gua̱a̱th di raan la̱r malɛ, malɛ mi gɔaa ɣöö jiäk ji̱ dhɔru mi ci raan ben la bee dhɔru bi kɔŋ kɛ malɛ kä bi to̱k dɔl kɛ ɣöö duun ɛ ben kä your property. But mi jäl ji̱ car kä ci raan la̱r malɛ kä kɛɛl kä cɛ i̱ ɣɔth bɛ lɔ loc di̱ŋ cu nyɔk lɛr malɛ nyɔk. Mi kɛn ji̱ la̱r malɛ jɛn Bi jal kɛ jal kɛ ɣöö thilɛ mi pen jiɛn ɣöö jäl ji̱ car. Thil car ca lɛp kɛ mal ji̱ ram ɛ jal. So mal mi di̱i̱t bi ram mi lar mal bi ŋak lar mal bi ŋak lar mal lɛr na mal ni ji̱ car kä pek de guay na lar mal thin la ya dhal kɛ ba i̱ guiy la li̱i̱m ba i̱ guiy ram kɔŋ rɔɔd bä mi dual dual. Kɛ kul a go̱o̱n mi na lar mal bi kul ŋa̱c mi bi nyuur thin in guam mɔ ba i̱ nhɔk. Kä jäli jal wi̱c ji̱n independent. Ɛn human being jäli la ɣöö security dee puɔ̱nydu a wut nyiŋku diaal jäli kɛ cɛrku. So mi cia bi nyuur gua̱a̱k kɛl inɔ bia man cɛr ci bi jiɛɛn dhɔr wä wi̱i̱ tëëkɛ mi wi̱i̱ go̱r kä ram mi dɔ̱diɛn. Mi bi wä köök ni jɛ. So malɛ yɛrɛ na inɔnɔ kɛn ti̱ti̱ yɛ kɛn i̱ kual dhɔl nuɔɔrä buny kɛn bär. Ko̱ nuɔɔrä ca dhɔl tɛmɛ buny. Thap kɛn buny ku kɛn buny thokdiɛn. Kä ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛn a kɛ mal mi di̱i̱t ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛn ba buny ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ mal ni ciaŋ. Mɛ mɛ buny ci ka very important. Buny di thil luɔt. Ci kök kɛn yuɔth nhial tɛɛk nuɔɔrä. Ci bɛr ci kɛn ŋa̱c ni la mal ya lar i̱ mal lar dual kɛ ci bɛr riɛny. Cikɛ na moc kɛ rik. Mɛ mɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ i̱ bɛr ŋa̱c ɛ nuɔɔrä i̱ guäl kɛ thil luɔt. Ci bɛr ben kɛ na näk kɛ na ni ji̱ wec. Kɛ dhual kä ca cia nath kɛ luya cia nuɔrɛ a ŋa̱c ca ŋa̱c nuɔrɛ mi la kɛc kɛ pɛth kä bɛ yio̱w nyɔk ba bɛn kɔn bin. Ba mi jiɛk nyɔk lɛni. Inɔ jɛn gul tekɛ kɛ mal mi di̱i̱t mɔ köök kɛnɛ na kɛnɛ ta̱a̱ ŋa̱t kɛ kɛnɛ jɛn to̱k di̱i̱t dɔl kɛnɛ mɔ ji̱ car pek ram ikɛn dul to̱k. So kärɛ wä tɔ̱ mi ji̱ ram wut ta̱tɔ gɔw kɛ mɛn kɛnɛ gaat. Kɛ ciek tɛ lɔcdi kɛ ŋɛɛ jɛ protection thin mi cɔal wut bi wut ɛ gam. But ji̱n wut ɛ kula gɛ̈ɛ̈ŋ ci bia pek ram dol to̱k ji̱ car ci pek ram lɛr i̱ mal ram mi ŋäc ji̱ kui̱ci lɛr i̱ mal bi jal jal ti ŋuɔ jɛ bi jal luɔt ni duɔp di wi̱i̱ gua̱n wi̱i̱ thin. Ci bi lar mal. So mal dhal kɛ naak jɛ kä dhal kɛ naak to̱k mi di̱i̱t mi pek di gua̱a̱c to̱k cu dol thin. Inɔ. Agenda rɛwdɛ. Nɔmɔ luäk mi luäk ni yɛ kɛ jɛ kä yɛn. Lɛr rɔ ni it very serious. Kä ci wec ca wec mi jiɛɛk mi näk naar thin. Palɛ mal ɛn ti ŋuan. Mɛ rɛwdɛ. Ɛn bä ruac. Kɛ kui̱ nɛn tin ci wec kök bär. Inɔ. Yɛn cia wecdan cia kök bär ci mɛn kui̱ yɛn a guic kua tëc cua kä Makɔt. Kä ca tëc kɔn cuath mëëdan tëc nuɔri a cuath kä Itaŋ. Tëc ti ca cuäŋ ɛ ko̱r köömi cuath ɛ ko̱r dee cua gɔaa dee cu ŋa̱c cikɛ na tiam yikɛ tëc lɔ cuath ci lat dee can wä ka bol mëë an tëc kiɛn cuath. Tëc ti kudun la ɣöö thi̱n kä ɣöö na ŋɔ̱a̱ŋ i̱ yɔɔk kɛn kukɛ respond bi kumɛ nuɔɔrä bɛ ben bɛ na ben käp i̱ cua gak bär. Yɔɔ mi ci na wee wä na kɔr bär ci bär na ben dɛp ba kumɛ jek gaat nuɔɔrɛ ku thuŋ rial ɣä ya nöŋ kä i̱ täŋ ko bär lɛ ben gam kä gua̱a̱ni wä bär thilɛ kumɛ lap kɛ kui̱ nuɔɔrä kä ca kumɛ lap kä i̱ täŋ bä dee bär jiɔ cua wä. Ga kumɛ nɔmɔ kumɛ ŋäth. Ɛ kumɛ ŋäth. Ɛmɛ dee kui̱ kɛl gaŋ daa gaŋ ni bɛr kä lɛl ŋa̱t kɛn bäkɛ ŋa̱a̱ni kɛn buny. They are very stupid. Kɛn mi cikɛ nhɔk ni yio̱w ŋu inar näk kä mɔ lɛl kɛn ŋu kɛn ci gaat muɔrɔ ni ɛ kɔn. Tëë dɛy ti thaak kɛn kɛ mëë cikɛ yiëth ji̱ Makɔt mëë a lɛl ɛ näk cikɛ ŋu lɛl. Kɛn kɛ li̱w. Mi cikɛ a kɛ la bɛr tɔ köö kɛ la bɛr tɔ ɛn ɣöö la kɛn bɛr jam bɛ bɛr na wä näk i̱ yɔ bikɛ rɔ ben gɛl bikɛ bɛr bɛ lɛl why not ŋu ina nyieny kä mɔ. Ba bɛr in ci na näk ba nɛy ri a näk a bɛr ba mi col a köö kɛ la thiik tɔ ti gaŋ bɛr. Ŋu ina yieth kä mɔ buc lɛl kɛn ŋu. Bɔc ni wal cɛ tɛk ko̱r ti ŋuan gua̱ndɔɔŋni kɔn kä kɛn na juɔc kä Ethiopia la bil a nöŋ ɛ ya dik idan ila ra ker ker nɛ cɛ jiɛn. Mëë ci rɔ ker ker ciɛ waw cua thuk in diaal ba näk bi duɔram kɛl mi lo̱k ni näkdɛ. Cu ŋu nöŋ. Mɛ bia nɛy nyuɔn nyuɔn ja bi ben taw rɛy nuɔr mɔ kɛ kui̱ ŋɔaani tin ca kulɛ kɔk yio̱w yɛn politician. Ɛŋu? So ɛn dee lar yɛn ɣöö nɛmɛ te dual thi̱n. Bac mi cɛ rɔɔdɛ thak kä ɣöö bɛ ŋa̱t ɛ lɛl dee lar ɛ teny, especially yɛn ji̱ wec dee yɛn jiök mi wi̱i̱ rɔ thak nhiamda kä ci bɛr ben ci bɛr japɛ. Gɔaa ni ɣöö mi ŋi̱c ŋɔak kä bi nɛy bɛr ɛn ci nɛy kɔ bi näk bi ɣä nööŋ bi nɛy bi näk ni nhiamdu. Bi nɛy yo̱ ŋa̱c ɛ nɛy di na näk ca näk. Cu mi wi̱i̱ thak ni kɛ ca jek kä cikɛ na näk kä ci na bi jiɛc li̱th bakɛ yiëth ji̱. Ɛ cäŋ bi nɛy lɛ näk kɛ ɣöö ji̱n kuum bi näk. Ɛ nyieth. Yɛn ɛŋu jak yɛn ja yak ɛn ɛ tëë kilɛny ni mɔ kɛn mɛc ti pɛr kɛ mɛckun. Buny federal tekɛ ŋu? Kä thilɛ wi̱i̱ ɛmɛ dee mɛn ben ka Addis kɛ ŋa̱c yɛ mɛ lät kɛn guam ɛ gupɛ mi ka̱n mat guam ya bia mɛ den wä wiaa na kui̱ kɛl jiök ni wiaa la riic ti gui̱cni wec kɛ ram bi mi jiɛɛk la. I̱ yɔ ba kulɛ moc yɔ Gambɛl bikɛ rɔ kulɛ wä thaak ŋa̱t dual na ɣä lɛl kɛ ŋäthkɛ tekɛ ŋu. So ɛn dee lar yɛn ɣöö nɔmɔ duer kɛn buny mi ci kärɛ wi̱i̱ a thaak ŋa̱t yiëëth ɛ kɛ ɛ kɛ näk jɛ bia rɔ näk ɛ kɛ ba mal ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä kumɛ Ethiopia tëë do̱r mi näk mi cɔal Nuɔ̱ɔ̱r. So waŋ waŋ kɛ wi̱i̱ ɛ mi jiɛɛk. Kä yɛn nɛy tin ku wec lɛ kɔk. Yɛn jiök ti ci rɔ jiäk ti kɔk wec ti. Ti miɛɛthi ti kä Gambɛli. Bia dhörkun bia naŋ bia wäni. Cieŋ kɛl cia wec kä kök bär i̱ bär cikɛ na ku joc thi̱n bia lɔ ti te ŋuak ba ilɔ nhɔk bär. Kä dhörkun ya tɛth bia kɔk. Mi kui̱ yɛn na lɛ kɔk mi ku raan a ca rɔ na kɔk ɛ na wa kɛp nɛy tin ku i̱ na ci kööt tɛr na nak ɛ na juɔc kɛ wi̱i̱ kä dak ɛ bär. Bia lɔ tek mi wä wi̱i̱ wä thil kɛ bɛl ni mi wä thil bia lɔ tek kɛ Gambɛl bia lɔ nyuur thil. Bia lɔ nyuur ɛ Gambɛl gua̱a̱th thil yɛ SP thil yɛ na kä kɛ bɛl. Kua bia dhor in cia tɛth cɛ kɛl bia kap bia wäni. Mɛni kɔn ci South Sudan ma i̱ yɛn nɛy yɛ bi nhɔk kɛ gua̱a̱ mi bä tëëk jur ti kɔ̱kiɛn yak na yɛ mi yak jaak na mi wä nɛy kum wä jɛ wä kuɔth nɛy luɔk ci nɛy ram mi bɛ la ram mi ci na kɔn kɔk ŋa̱t i̱ nɛy bi nhɔk bɛ jiɛt a bɛ na bɛ nyɔk lueŋ. Kɛ lom kɛn kui̱ ŋɔaani. Mi wa̱a̱ wä lo̱k ji̱ South Sudan kɛ ti jiäk lät yɛn kɛ jak yɛn na jak yɛn nɛɛk kɛ jak na kä kɛmni. Bia wäni kä ca lo̱k bär. Ci kui̱ ŋɔaani nɔmɔ. Raan di duɔl lat mi bi jek run ŋi̱i̱c jɛ nɔmɔ bi jek run kul lɛ cam ni yio̱w yio̱w yɛn kua kam yɛ kan ɣä bia thil lɛ dee yɛn lɛ ŋu. Rial cɛ gɔaa ko̱ ti̱i̱ kɛ cieŋ. So ɛ wal lɔcda, I'm very sad for you guys. Kä mɛ nöŋ ɛ kɛc lɔŋ ɣöö ku raan nuɔɔr ɛ nuɔɔr mi ŋäc ŋɔak ku la yɔt ɛ telephone lueek ɛ na cɛ poc kɛ ti jiäk lat kɛ nhiam nath kä thil mi lot. Take care. La nɛ dial ci gaat mɛn. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔɔl lät yɛ wëë kä nɛy la thiɛŋ bar kɛnɛ nɛy te rɛy lɔɔk tin nyieeny kɛ jaak. Ala yɛn kɛn gaat kɔn tin cia nɛn ti ruac rɛy lɔɔk kä Akobo West. Lar kɛn nööp kɛn na ca wi̱li̱t ni nööŋ. Bi nɛy kɛ näk mɛ gaat pany nuɔ̱ɔ̱r pany ti lɔw nööp kɛ lɔw kiɛn bi nɛy gaat kun näk kɛn mɛn. La ci kɛn ku nööŋ ni lam mi jɔc ɛ teny jiɛn in la na lät ji̱ mëëdan wun ni dämɛ cɛ bi thuŋ i̱ kɔr näk. Mi ca raan ji̱ ɣac a päl ba näk köö mɛ tekɛ jɛ kui̱ gua̱n tɛɛr näk ɛn cɛ na näk. Ɛ cäŋ mi na lɔ duɔth ni tɔt ɛ population mi gɔaa bi lɔ duɔth mi bi lɔ wi̱c wi̱c mi ti bi lɔ nuɔɔrä. So kɛn nɛy ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n te kam nath ba dhil liny bakɛ näk. Kɛ kɛn kuay nɛn tëë kɔn i̱ bä gua̱a̱r kɛ nɛy ti wuŋ. Tin cɛ lɔcdiɛn dɔ̱r ɛ kui̱ ŋɔaani tin i̱ cakɛ la dɔaar. So ba dhil liny ji̱ nath gua̱a̱r ni population mi tɔt mi pɛl ji̱kɛ ŋäc ji̱kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn kä ŋäc kɛn dee kɛ rut gaŋ di. Kä nɛy ti ŋuan ti no̱o̱ŋ rik ti di ji̱diɛn kɛ dɔaar ti ŋuan dɔaar kɛ. Mi tëë duɔ̱ɔ̱p dee näk dɔaar dee dhil näk. So mɛn bä lar yɛ ɣöö ɛn wun ti kɔn i̱ ri jiɛc. Kä riɛt mɛ nhiam kä yɛ lɔw. Nɛy ti kɔn i̱ ri jiɛc cɛ mɛn ŋa̱c lɔcdun. Ci jɛn first time nɛy ti ŋuan ti jɛr a lat cikɛ li̱w rɛy lɔw tɔ̱ kä la ka näk ni lɔw kɛ kui̱ ŋɔaani köl a kɛn wee nööŋ kä na ba rɛy lɔw bɛ däk bi raan ŋɔaŋ bɛ li̱w ni ji̱ lɔw rɛy lɔw ba näk ɛ nɛɛkiɛn. Inɔ. Ruac cia lat cia kaŋ ni kɛ ŋa̱t. Bɛ ŋa̱a̱ŋ bikɛ li̱w in ji̱ Akobo West mɛ köö ci ŋa̱t ci Salva Kiir bä nhɔk wä kä Jubɛ kiɛ wä kä Bor bä jiök gaŋ gua̱a̱m mɛ köö Salva Kiir kɛnɛ Bor tin ji̱ council ma kuec lueth kɛnɛ ŋa̱t gaŋ ni wecdiɛn. Bi kɛn kɛ jiök ta̱a̱ ni wanɔ yɛ nak ni gua̱a̱m mɛ cua cu Bor. So mi wa kɛp ca wä päl ba näk köö cikɛ ŋɔak kui̱. Kä cikɛ na nöp ɛn ɣöö bikɛ gaat bi kɛn kɛ wä näk mi wa jek ba kulɛ pal ŋu ca bi nyɔk ben jɔk cua nyɔk ben jɔk la dee ben yɛn kɛ jɔk mëëdan. Gɔaa ni ɣöö kä dhal i̱ yɛ ko̱r bikɛ te gua̱a̱thdiɛn bia te gua̱a̱th ɛn dee yɛn gaat gaŋ ɣöö ko̱ cik a nɛy ti go̱o̱r gaat ci mɛn cia liŋ kɛ ji̱thun ci kɛn lat kä social media ɛn ɣöö ba näk mɛ gaat. Yɔn cia tiam cia go̱l cia raan käp thilɛ mi cual ɣöö yio̱o̱ yan kɛ raan ŋuɛn ɣöö yiɛn yɛn i̱ ja̱a̱ŋ kɛn dörä kɔ̱kiɛn pa̱nykiɛn kɛ nuäär tin ku duɔɔr lat tin lar ɛ ba gaat näk cia ɣöö päl special kɛn jiɛl a lat da̱a̱r ɣöö ti ruac bal ɛ diɔ̱k. Bia dhil lät. So wa thaak la wuɔc kɛ puɔ̱ny nath bi puɔ̱ny nath bikɛ lɔ luaar. Kɛ ɣöö cikɛ a wä thakä kɛn gaat kɔn te ŋa̱t di mi ca raan jiɛk ba dhil lak jɔ̱ɔ̱r bɛ wä. Ci kɔn bi tim. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti ku riɛkdan rɛl. Ɛnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö yɛn ji̱ SPLM-IO tin te thieen bar. Te kɔn kɛ nɛy rɛw ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ti mi ca raan käp ca dee päl. Nɛy tɔ̱ bia ŋa̱c ɛ gɔaa mi Kuoth yɛ moc yɛ ka̱m kɛ cikɛ wä thieen bar ci mɛ dɔ̱ cikɛ wä. Cɛ guic kä peni ca lar ca lɔ juɔc bä ka riaw riaw kɛn tamɛ duni ɣöö cɛn ŋɛth ni ɣöö thuɔ̱k dɔ̱ ka kä wä diɛɛr i̱ kɛn kɛ. Kä ŋa̱c jɛ lat kɛn tactical withdrawal lat ɛ technique. So irun i̱ ŋa̱tdun mɔ cia plandun cia rial kɛ cia göl ɛ gɔaa. So ram kɛl ɛmɔ kualɛ kui̱ mi cɛ wä kɔn nath kɛn ŋot ɛ kɛn yɔm ji̱ kal ɛmɛ cɛ jiath rak rak ɛn lath thi̱n ɛ gök. Ko̱r cuɔl giɛt kɛn ɛ wut ya luɛl kueth ɛ kɛ ci kac raar. Gölɛ kɛ mi cia gölɛ gɔaa cia kɛ ŋa̱c ɛ kɛ ci kac raar bia i̱ ber tuŋ bia moc kɛ ram mi ŋäc puɔ̱ny ran. Ɛn ɣöö jɛn ŋak ɛnɔ. Kɛn ci gök mi ci kɛn ba̱ny kä Mathiaŋ kuɔl lɛt kɛ distance kä ko̱r cuɔl jaak kɛɛl kɛ deny a ci kac raar. Ɛ jɛn bi nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ni ɣöö mɛn latkɛ a thuɔ̱k ɛ mi ca lo̱k ɛ kui̱c ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ tɔt guic ɛ ja̱ŋ nööŋ ni kɛ ŋa̱t. Ba raan cua nööŋ ŋäc jɛ mi wa jɛ ca bä näk. Ca bä päl ba näk. Ɛn kuɔ go̱r ɣöö ba bä näk ɛ ji̱ ro̱o̱ liɛn cɛ lo̱k ɣöö nyuurɛ gua̱a̱r diɛn mi näk bath thi̱n. Go̱r ɣöö ba bä näk ɛ ji̱ dhɔaariɛn bɛ yɛ te buar kɛ ɣöö ba lar kɛ ŋak mi dan näk ɛn ɣöö näk jɛ kɛ kui̱ ŋɔaani. Cu kulɛ ɣöö ben ya moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ lo̱o̱ nööŋ ba na ben yak wi̱c. Mɛ mi Kuoth ɛ ka̱m ni ni näk. Bi gaat kɛ buar bi kɛn lɔ jek history mi jiɛk. Ba naar dhil näk. Luɛl kueth kɛnɛ wut mi cual ŋa̱t tiɛɛr ɛ gɔaa ɛ kɛ ci kɛn mi cia Kuoth yɛ ka̱m raan ɛ kɛ kɛn la dundiɛn cuɔth kɛ buɔ̱m. Mi ci Kuoth yɛ ka̱m raan cia raan jiɛk kɛ ŋuɔ̱t ɛ jɛ bia wi̱cdɛ lath mi go̱l go̱l kɛ. Kɛnɛ in däk rɔ lan kɔn gaa jaw. Ci mëë kuɔ ben luɛl kueth gɛr gɛr kɛ mut kua wee ɛn jɛɛn ɛmɔ, ɛn jɛɛn ɛmɔ. Nhiamdä mɛ nɛn ɛ jɔkdä nɛn ɛ mɛ ɛnɛ ram lo̱k mal. Ɛn gua̱n wal. Kä guiɛ jɛ mi nhɔk Kuoth ɛ. Köö cɛy-tan ɛnɔmɔ diɛw jɛn cɛ diaal cɛy-tan dee wi̱i̱ wä lɛny. Kä jɛn wi̱i̱ luaak wi̱i̱ wä nɛ cɛ wä dak. Mi nhɔk wi̱i̱ wä bi wi̱i̱ wä dhil ka̱m na ba näk. Mun wi̱i̱ wä da̱a̱n ba cɔk thi̱n. Jɛn ci gök dɔ̱ŋ rɔɔd bi nyɔk yi̱i̱ lɔ wee kap a ko̱r bɛny bɛny ɛ go̱o̱kdɛ piny gua̱a̱m tëë nyuur kä nööŋ ji̱ ɣɔk ni nyuur kä. It kɛ di̱t lɔaac i̱ tëëkɛ dɔlɔr wëë go̱o̱r bɛ kulɛ ben mat kɛ go̱o̱k i̱ bi kuak kulɛ ŋuan. Kɛ ɣöö näk kɛ di̱t lɔaac kɛnɛ da̱r. So ba history mi ber smart, history mi gɔaa. Mi wa raan näk. Ko̱r col yɛ na thuk. Ɛ jɛn näk ciɛ waw kɛ ciɛ ca̱a̱ny. Ɛ jɛn i̱ naŋ na tha̱a̱ŋ nath bä bi naŋ näk kɛm. Cu na wä naŋ i̱ naŋ na kä ŋa̱t nɛy tëë wa näk ɛ pan nɔm dee jɔp. Ciɛ kɛn tëë wa näk ɛ pan nɔm dee jɔp in tha̱a̱ŋ ciɛ ja̱a̱n. Naŋ na wee yɔm mak. Jɛn i̱ ŋot yɔm piny a ɣöö. So nɛy tɔ̱ kɛn diaal näk ɛ jɛn. Kuuth ɛna cɛ kac kui̱cä, cɛ kac kui̱cä, cɛ kac kui̱cä, kac kui̱cä. Kä cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ram ci ŋɔak ŋäc kɛ ɣöö ram nɛy ti dämuɔɔr näk. Dee te kui̱diɛn mi ji̱ ram pɛl. Dee kul te thi̱n köö mëë ci Sudan mat la nyur na la South Sudanese kɛn diaal dee te thi̱n kä dee te tɛr lɔcdɛ mi tëë mi cikɛ rom ŋän ja̱ŋ daa di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ dee wi̱i̱ a lat kɛn ɛ bec. Kɛ däman ma bil col näk a ja̱a̱ŋ. Ma bil col kɛ näk a ja̱a̱ŋ. Kä mi wa wä na kä ɣöö raan diɛl ji̱ gɔal gi̱i̱r go̱ŋ dee lan kɛ kɛn diɛl in dit. Gat dil kɛ mi kurɛ lo̱ nöör ram bi ben yak muundɛ. So tëë diɛl kɛ dɔɔr. Di rɔ kul cɔl diɛl di mi te raan wi̱i̱di mi kui̱ lɛ ruac gɔl kɛ. Ci ben ku kɛn wi̱i̱ Salva Kiir Mayardit wä yiëë muundiɛn mun gi̱i̱t guɔ̱ŋ. Dee lar ɛ ram mi thuɔ̱k mi ŋäc ŋɔak kä ca däman näk kɛ kɛn nɛy ti kool lɛl. Däman mi nak kɛ la ram mi di̱i̱t mi kuäär di̱i̱t mi. Nak jɛ ni kɛ ɣöö nuäär ko̱ cɛŋ kɛɛl kɛ nɛy tɔ bikɛ naaw rial kä nhiam. Bikɛ nɛɛkiɛn jaat bikɛ wi̱i̱ a waŋ kä nɛɛkiɛn. Ɛ jɛ ni leny kɛ kɛ. Kä ci wi̱cdɛ bɛ ruëëc ɛn tekɛ kɛ mi̱eth kɛ go̱o̱r kuan. So mi ca jek ɛ mi kɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti ɛn bi dec kɛɛliw lɛny. Cua kɛ ja̱ lɛny mi tekɛ ji̱ mi ci tekɛ ji̱ thanduk ɛn nɔmɔ baarɛ cikɛ rɔ lɛl thi̱n ca kɔ göl ɛn tɛmɛ. Raan ci kac raar luɛl kueth kɛnɛ wut yal ŋa̱t tiɛt ruac nɔmɔ gɔaa. Kɛ ci lɛny. Kɛ ci lɛny mɛn dɔ̱diɛn yɛn nɛy tekɛ Ethiopia tëë cäŋ mi ci jɔɔc la̱t kɛ yɛ ŋɔak ci ŋɔak wä lɔcdun. Ɛ la ram mɛn näk ro̱o̱lan gua̱a̱ mi kä South Sudan kä näk kɔn kɛ bɛr. Ɛ lo̱l gat kuɔth kɛn däman ruec jaak yɛ kɛɛl ka Adith mi te ka Adith te mi ɛ ŋot ka Adith kä ni rɔ tiɛc ɛ Gambɛl. Jaak thi̱n math ni kuaŋ yɛ kɛɛl kä jɛn te bɛr ku ma kɔn li cuath ɔ. Nak na jiɛ Gambɛl. Ala tëëkɛ organize, tëëkɛ ŋa̱t, tëëkɛ license of, tëëkɛ ŋa̱t, tëëkɛ branch embassy kä mi ca nööŋ Gambɛl. Kä yɛn nɛy tin official te Gambɛl tin gaat Nuɔɔr mi yɛn gaat Nuɔɔr i̱ puc ɛ guiy yɛn ɛ puc. Dee yɛn dhil representative dee a waŋ kä buny kɛ kui̱ Nuɔɔrä cia go̱r mi̱th in cam yɛn kɛ. Tëëkɛ maktab mi te kä Gambɛl mi pay bɛ liŋ. Mëë dan ŋa̱c nɛ tin license office duŋ a ɣöö jɛ ni ŋa̱c ɛ te kä Gambɛl kɛ ta̱a̱ mëë te Puɔt Kaŋ tëë kä tëë thi̱n la kuäär youth ka ɣöö youth league. Kɛ ɣöö kɛn kɔn nɛy ti lɛt kɛɛl kɛ Puɔt Kaŋ kɛn ta̱a̱m. So nɛy ti license office tëë kä ŋa̱t tëë kä Gambɛl duŋ a ɣöö. But ɛn ta̱mɛ jɔɔc cɛ tekɛ maktab mi branch embassy kä mi ca nööŋ i̱ branch embassy kä ka Addis, embassy South Sudan ca bi la̱t kä region kä Gambɛl. Maktab mɔ ca ku lɛl la kua yio̱w la jakä. Kua yio̱w la jakä jɛ dollar ba nööŋ ba jakä ji̱ maktab ni rɔ nööŋ ni la tin lɛt kä maktab. So kɛn yio̱w tɔ̱ cikɛ yio̱w la ni kärɔ. Ca ku lɛ rɛp kɛ yio̱w di kual ben kam kɛ terrorist ja ŋan ni bɛr kua nal ni kä Gambɛl. A gaat Nuɔɔrä tin Nuɔɔrä thin ni office ni. So go̱o̱r jɛ maktab mɔ bia ŋa̱c ɛn ɣöö lät ni ŋu. Mi kɛ yɛn mi tëë gat Nuɔɔrä mi thuɔ̱k mi ruec kä Gambɛl, maktab mɔ dee yɛn a tuk mi go̱o̱r yɛn ɣöö bi lia̱a̱ Gambɛl bi ŋuɔɔk. Ko̱ ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ko̱ dee yɛn tuk embassy ni diaal a kɛn te capital city. Mi go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ tekɛ region kä la naŋ kä Oromia kilil. Kiɛ maktab in a la laŋ kä Amara kilil bä wä te thi̱n mi lo̱k kɛn ɣöö tekɛ ji̱ region kä Addis. Kɛ thil embassy mi dee wä te dɔɔr nyɔk ci embassy ben jɔɔc cikɛ la lan diplomatic relation, cikɛ bi lan terrorist activities. Ku kɛn nɛy ti ca ɣɔth. Kɛ kɔn te kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, especially ɛn South Sudanese. Ɛ cäŋ ci ma yɛn ji̱ Ethiopia di kualɛ bɛ näk ɛn ji̱ South Sudan di ji̱dun. Ɛ tekɛ ni ɛ maktab kudun. Nin puɔ̱ny refugee te kɔn tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ dee kɛn lar kɔn, ɛ kɔn dee tekɛ Ethiopia kä Gambɛl kɛ gua̱c ca nɛy tɔ̱ thi̱n cua gua̱n tɛɛr nööŋ. Ba bi lath in gua̱a̱ mi ci jɛn bi nɛy wä country dɔ̱diɛn bi UN nɛy naŋ thi̱n kɛ ca nɛy ben mat kɛ ram kun nɛy lɛ joc. Kun nɛy lɛ ben nyɔk ŋak ni kɛ dup ti kɔ̱kiɛn. Ciɛn tɛɛ cikɛ bɛr iw lat nak kɛ refugee kam dupni. Kä tɛɛ Gambɛl kɛ na kɛɛl kɛnɛ kä wä ka Addis. Bi wä nyuur thi̱n mi lo̱k kɛn Addis ɛ go̱o̱r kɛn wä maktab ni kiɛn bikɛ te ji̱ Ethiopia kä region. Ɛ Gambɛl moc kɛ exceptional kɛ te refugee thi̱n ci kɛn wä ben cieŋ kɛɛl kɛ refugee kä kɛ ji̱ tɛɛ refugee. So kä wä kä different region kä Ethiopia mi la embassy ni a tekɛ region ba naŋ kä Amara kilil, ba naŋ kä Oromia kilil, ba naŋ kä ŋan kä Somali region bi wä te thi̱n mɛ gɔaa mɔ ni wä dee tekɛ region. Wuɔc kä Gambɛl bia go̱o̱ny ni wä nɛy ti kɛn nɛy ti näk na cɛ jɔɔc ɛ ta̱mɛ tɛny kɛn nɛy ti kui̱ yio̱w la wä ba yio̱w naŋ kɛ yio̱w la̱a̱ni kɛn jɛ license office diɛn mɔ. So ba kul wä distribute ba yio̱w ŋa̱n ni kul naŋ kɛ yio̱w ti kual wä näk na bär bi kɛn kɛ wä ka̱m bär. Tin politician ba wä ka̱m nɛy ti näk na dee duɔp. So ci lia̱a̱ cɛ bi ŋuɔk mi ka̱n maktab mɔ gɛk kä ka̱n Nuɔ̱ɔ̱rä ka̱n ka law kɛ ɣöö yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä Ethiopia yiëëth kɛ bär Ethiopia nyieny. Kömi na refugee köö na South Sudanese kä ma bär kɛ refugee bä köö ɛŋu kɛn lɛ wä tɛr Akobo mɔ ci jɛn wä wecdiɛn. Kä Akobo South Sudan. Kɔn diaal kɛ kɛn bär kɔn Ethiopia na kɔn ji̱ South Sudan. Thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn nɛy luaŋ ɣööth kɛ kɛ Ethiopia ɛn kɛ kɛ kɛn nɛy dee luaŋ ɣööth kä South Sudan. Guäth diaal te ba cieŋ kɛɛl kɛ mɛni mɛ dɔ̱ɔ̱p bi thuɔ̱k ni population ni ɛŋu kɛn wä kuɔk thi̱n bikɛ thil ba kä marginalize. Bɛ thil mi yal bar ba kɛk. Kä both side mi yikɛ rɔ pɛl piny yikɛ rɔ lɛl. So dee lar yɛn ɣöö lɔŋ strongly ɛn maktab mɔ go̱o̱rɛ jɛ bia go̱o̱rɛ gɔaa mi go̱o̱r yɛn ɣöö bi Gambɛl bi security bi gɔaa ko̱n security ɛn te bɛ disturb. Kɛ including pua̱nykun, pua̱ny mi a raan jek ba nak jɛ bä. Ni pua̱nykun yɛn official ni kui̱ la gaŋ tëë fɔl tëë kui̱ yɛn play kɛ yio̱w nak kɛ yɛ bä ci mi a wut a continent dan nak kä ca raan nak mi instructor kä college ni di dɛrɛ. So jɔc ɛ thil ram palkɛ kä jiɛn yio̱w ni kudun ɛ ŋäc yɛn ɛ maktab mɔ jiɛn maktab nak nath kɛ cia dee kui̱ ca maktab dee min establish ɛ ciɛ bɛ kɛɛl bɛ authority te Gambɛl kui̱ nɛ mɛ lɛt ni ŋu cäŋ ni license office ɛ dan ɛ te Gambɛl ŋa̱c jɛ ca ri kɔk ŋa̱c jɛ ŋa̱t. Dunda mɛ dan duŋ Youth League ŋa̱c jɛ kɛn yɛn ji̱ Gambɛl diaal. Ca muc ni kɛ thi̱i̱l kɛ ŋa̱t ŋa̱c jɛ maktab. Mi ca rial kɛ ji̱k. Inɔ. Ɛ cäŋ ci ben mi raan nyuɔth ŋa̱t ram official ci nyuɔth ɛ ŋa buɔ̱ny ci nyuɔth kä ŋɛɛ jɛ la guic ɛ ben jiö location ja guam mi ji̱ ram mi yic mi kui̱c nɛy tëë la bä kɛm ni mi go̱o̱r wi̱i̱ kɛn jɛn maktab mi ji̱ raan a yɔ. So nyuɔth jɛ mi ca ŋa̱c. But nɛ mi ca bi lan terrorist activity la lɛl nɛ naŋ ni Ethiopia nɛ ci nɛ lan ni ɣöö ban mal lat kɛ duɔ̱p kɛm ni kɛn ŋa̱t di. So dee jɔɔc dee gäk. Ɛn nɛy ti mi cik yɛl nööŋ mi jiääk mi ɛn nɔmɔ ba yio̱w kulɛ ben ka̱m bɛr ku bɛr na lɛ yiɛth cak ki̱n ji̱ rɛɛk ci kɛ lɛ näk ni refugee kɛ rɔ nak kɛ refugee nak kɛ nɛy ti la host community. Ba na bi näk kɛ kɛ nuɔɔrä. So dee dhil gäk kä guam mɔ maktab mɔ te ni gaat nuɔɔrä thi̱n. So go̱o̱rɛ jɛ maktab mɔ bia go̱r kä bia gäk. Bia gäk kɛ gakdɛ kä bia wä kä Abiy Ahmed bia jiɔ maktab mɔ thil lätdɛ kɛ di. Jɛn moc Gambel thil security, jɛn moc insecurity. A wä bɛ wä thiek kɛ central government bi waŋdu bi wä nɛn bi kä wä guic thiak kɛ mɛ lät kɛn mɔ. Bi mɛn lät kɛn bɛ cu jɔc kɛ ci wä wädiɛn guam mi bi yio̱w kɛn ci kɛn bɛ Gambel bi yio̱w ŋot bɛ Gambel, but kɛ wä tekɛ central level bɛ mɛn jɔc ta̱a̱n bi kɛn yio̱w nööŋ ɛ ba ŋa̱c guam in wä lät kɛn ŋu. Kɛ ɣöö moc yɛn report bɛ te tit ŋuan ti ba restrict kä kɛ ba pek yio̱o̱n tin la ŋunööŋ kɛ la yio̱w lan ba ŋa̱c ɛn ɣöö yio̱o̱di. Ɛ kum Ethiopia. Kä la kɛn ɛ bäkɛ cäŋ ɛ mith. Ɛ nyɔk bä ɛ kɛ ŋa̱a̱ni la customer kiɛn la wä kudiɛn ɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ba kɛ wä ŋa̱c. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn wuni luakni rɔ kɔn nan cä gaak ɛlɔ̱ŋ kɛ tin jiäk tin lät kɔn kɛ ti ci gɔw. Kä mɛn gaak ɛlɔ̱ŋ lo̱k ni ɣöö raan dee luäk an ci raan dee luäk i̱ päl päl thuɔ̱k i̱ tiɛɛ i̱ ciɛŋ kɛl gat ma la raan ɛ kap kɛ ŋut la niw kɛ kac baaŋ. Ku la wi̱ni ka̱n thi̱ji̱n ɛ nɛn. Cä tekɛ thi̱ji̱n kɛn Ethiopia mɔ kɛ gua̱th ti cop rɛw walɛ diɔ̱k. Kä jɛn a ruac. Ti thi̱ji̱n di̱t la ni wä ni kɛ tet federal. Ci kɛn a lɛl ŋu. Ma kɛ na cɛ raan mi kɛn Kuoth ni ji̱k li̱w i̱. Ci dee li̱w kɛ ɣöö tëëk mi lat ɛ nyɔk mɛn ci Kuoth ɛ ka̱m mi ci lo̱k di dhil lat ci dee päl mi ji̱n wut ɛ kui̱c a ji̱ ram mi ŋäc ma ci dee päl ji̱ du tëë nɛy ti bi ŋa̱t lɛ luäk rɔ cu cäŋ bi nyɔk bi ci nöö bi moc kɛ riɛɛr jiäk. Cu nyɔk. Mi cia rɔ kɔk gɔaa kɛ ji̱ kɛ dɔɔ dhɔrun guur kɛn ram ëë guur dɔŋ ci cal lɔ yɛ rɔ a kök na bia jal kɔn nath. But ɛn thilɛ jɛ cɛ dee tuɔɔk dee rɔɔd kök ram mi human being mi te human being cɛ dee dual ɛ bä rɔ kök Kuoth kärɔa. Cu ram raan i̱ dee jal kɔrɛ kual kɔrɛ luk ta̱a̱ kɛ wumdä ta̱a̱ kɛ thokdä yiëë kɛ yiëëdä ɛŋu göörä kä jɛ mɔ. Dee nɛy man mi ci nɛy rial kɛ bi nɛy lat kɛɛl but cɛ dee threat ilɛl nɛmɛ nɛ kɛ buɔ̱m. So nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö yɛn lueekɛ rɔ cua na yuatdɛ kɛ raan la nyuur nyuur cɛ kɛ raan riɛk dee wä jek kɛ mɛ latdɛ mi go̱o̱r ji̱ thil mi bi bɛ wä go̱o̱r kɛ ji̱. Cua nuɔɔr ŋak i̱ ci na ruac kä nak na kua na näk silently. I̱ cia puɔ̱ny kä thil mi luaŋ yɛn kɛ lɛn. So ɛn ci lɔcdɛ jiɛɛk ci video rɛ cɛ bi gɔaa ni bä lɛ jek lɛɛk cäŋ rɔ diɛn bia te mal.